maincé yían mazé táikke. Tóile beggín mili mui tuáñrare ekkán hotá hoitó saámudde. Hotá yián kilír di beggíle zaibou, fúinno. Hotá yián han bóri fúniliyó. Añára hár musolmanor dilor bútotti naforot aró foida óibo. Malaysiar hókumote adde Malaysiar kampungor maincé, pablike añáráre rehemot kolla engorí bonnozor dáille hoódde hotá yián. Islam hoódde yián, musolman hoódde yián, tarár dilor bútore asé nái de noó. Tóile endilla kiyá hálot óiye, héen hoitó sailé, issue ekkán, issue ekkán, yián óilde ki, tarár hotáye, tarár battaraye, tarár situation e, tarár lekáforaye zani faridde, añáráre, añárár dilor mazé, añárár koumoré fakka iman nái de yián tará hoi fare. Buijjó né? Siríf añára hánolla duñrí, oinno mikká laloc gorí zaibólla duñrí, zobin gór eri di dáibogólla duñrí. Ricú yián tarár muúntu boro. Buijjó né? Hoitó sailé añárálla yó boro. Nizor koumoré moómikká yó becá becí naforot gorít fare. Mogor musolmanor decé zodi naforot goré dé óile koum íba Malaysia ekkáne goríbou dé noó. Koum íbar naforot foida ói zai fare. Hontú ói aiccé, owani mamela iín Bangladecór kemot loti, Bangladecór hókumotor ín tu dói aiccé. Toi Bangladecór hókumottí kemotor ín tu dói aiccé, héen goillé kalla hoó foredde, héen goillé ek lombor mazé Bangladecé ziyán añáráre situation añárar uore óiye mamela yiánor uore, tará añárálla kiccú gorí faribóu dé hér bútore nái. Kiccú nogoríbou. Ítara añáráre sob somoi etin manai rakíbolla, kaferor tole lutai táibolla, e surot goríbou. Ítara sóic zindigi bolla óibo yián. Honódin añára uggúa koum duk fair buli hoói, zendilla Malaysiaye, Indonesiaye, añára así dé zagar maincólla tíaye. Ziníc yían añáráre nodibóu. Toi dui lombor mazé koum íbar imanor komzur de yían Malaysiar hókumote adde Indonesiar hókumote tará sáfi muzaf óileyo tará musolman. Lekin tará añáráre moómikká zai baade uta becá becí naforot goríbou de kalla, añárár bútore honó aklasting nái. Tutula aklasting nái. Añára dái de yían siní de, añárár imanor komzur hánalla oinno decót dáibolla. Yían naforot beci doóñr óigiyoi. Hétolla aziya Malaysiar hókumote adde Malaysiar pablike yían dahá zadde ki tarár zobanottí, tarár lekáforattí, tarár hárkotottí asón beggín buzá zadde ki koum íbare de añára 2-3 lak koumoré añára zaga. Ettú taccúddor dadi horíye moré eddin hoódde, añár egan awa, añár mami. Hoódde te hoódde zindigi dáni horí beçe, fun mari loiyóre giyé goi de. Añár mami biya entekal óiye. Edda hottú futar óiye, no ziyari, ziyari. Añár zamair dhoóñr gor, cúddor, zeçá tobú. Ettó hásor bútottu. Te moré nam dóri hoó. Hoódde añár futori óileyo, toó agor kintu nam dóri hoór moré, ede mobail jowalor mazé, Mokka Córifot. Íte hoódde eçé ar aái no faribó, íte fun mari loi giyé de. Íba de añár mami de, íba entekal óiye. Íbar goba dahá re eni diya. Toi Te ela 80,000 maincé kemal óiye diyé hodin hone hoiyé de, Raimmongalir uggwá Bodor Alom, Bodor Alom. Eçé Moloi Agel Ujen agoi dile Moloi Zokoriya hoiddé, Moloi Zokoriya tarár bóle báic. Moloi Zokoriyar age fottí din no faitam, ore hommut gun adá silan diya. Iye ek bosóror, iye asól nai, hoiyé no fari, besara ebbare tottora tottora kafer. Bosé fuaijja loibo, fuaijja bo hon lager. Hajje ki bo? Thík asé, to fusár gorí dilum. Añí hoóde tuñí dóli zona goijjíla. Te Bodor Alome hoóde yián hotá, yendilla yendilla di, ete GRC hoilam de, yendilla yendilla accíl bóle. Turu zana hoóde. Itar bafor gulla, gulla ki nam hoito bóle. Hotá bái to orador kiyór hotá añárar bái foto ite, bái foto dano. Itar bafor gulla ki nam, ki gulla kada hoito ya. Hoiye more, more no koriye. Mui tuáñrare zafi daháiyore homor. Ewan hawarore hoini bale. Te híte, eçé zatte mazé sibiya sibi dahá zar, toi foila bou bóle Bangladecor kempot asé, fisor tugua tar bous, hotá zamai mori giyói, te bous ibare biya goijjíl, itar boitte uggwá fou asé, fou uggwá, fou asé ya, eçé. Hotá, ya fou to maó nai, bafó nai, fou egan ar eçé roiye, hoddé fúno moddé riya. Ite dai ói, hone Bodor Alom. Beci deri no ya, ya 2-3 bosór óibo deri giyé diya. Te hoóidde añáráre, uf, mari, mari, mari félaiye, añáráre mari félaiye. Añára Ruáingga decór mazé zedún Ruáingga ókkol, nize bade hotá duk mehénnot gorí, al các gorí háiye de, háiye de ítarare fana gorí félaiye. Rifúzir kempot ya hotá yián hoói za, rifúzir kempot añárattú rifúzi, rifúzi hoóde 78-or hoóite, añárattú 78-or rifúzi mane ano boitto. ARSU zoriya aijja goi hoói de. ARSU ítara goribfunore lalsi deháiye, te goribfun fara cúru goilló. Ede hono honike fusár no gorer, zoór goi giya hotá yián nai. Tumbur dargái hoóde tuáñra zaito mone hoilé zoógoi, táito mone hoilé tákiba, tuáñrare zaito no hoiyum, no zaito no hoiyum. Hotá endilla. Te zaito mone hoilé zargoi, zai no tuáñra ar mottá aiyé ar hodún nibálla. Te maincóre, e ki tuáñra enkiya goró? Ezonore maribálla sailé yián fottí din hoómmu. Ór alire halu hoó. E héça sudir hombol suddani suwa. Eri kella códe to. Hodo no, kena ar bari gura miyare nite cónde. Ehón ki zukun sisa suddani suwa tore dekile mari mari tore baijje gela. Tuáñra angiri dec báñgi felo de. Ó ma saáde no mane maincé, tui añáráre hábabi niki? Tui añáráre hábabi? Tui faijja tiyar hábai fari niki? Te manúic goribfun gelgoi, saf gori gelgoi. Tuáñgur gun accíla. Ebba ta zedde hé bosór 800 dán, kúra hór bar bese de dán roiyé diriwa. Inan besiyo no felom, doliyo no felom. Ar maye hoó, hoó de tui dán ki ailla furaibe niki? Ó ma no. Dán in zodi besile, na iba 92 mazé, 78 no. Iba 92. 92 78 mazé ar baf asé. Te añí hoitam no, dán zodi añí ehón besi felaile, tóile maincé tuiyo, muiyo zomor goi bóle manúic fana ói zaibi. Walla faijjan, ere maincé hoó, goribor bóle tuáñgor duk diye, manúic ar lob faito na. Ekku manúic fana ói zaibi bóle dán in fuke hába lage. Tóile dán fuke háiye bóle maincé biccác goribo né? 11 lombor hoó de inor mazé, biyor 11 hoó de Bangladecót, inor mazé dán kesa nari de fela fore. Kessú dán faki giyói, ar kessú ore adá bati héndilla mazé cóor na fore, ain de fela fore. Étalla dán fuke hái de, ale dán fuke há niki? Rakí diyum, no dolo mar amotta ebbere alor som mazé hati maicce dán roid dóriye ruwa, roidor mazé rifuzir terfal, rifuzir terfal loile fua di dengiri dán doli lamiri abbar. Ei obazi ókkol añáráre fana gorí félai de ARSU, ARSU. Fana gorí félai de ARSU ola, fana goijjé de. Ar fana goijjé de gorib fune, gorib fune, gorib fune. Goribe fana goijjé de. Ó tará háito far, tará borabor hoó, tará hoó de ki tui añáráre hábai faribi né? Añáráre háito far de zaiyum boi. Tin hotá age no hoitam. Tin hoile añárar decót tar bonna, añárar bonna goribar no óile. Háibar lagi gem hoile bonna goribar no óile. Bormar hukumot ó hoór, tará zar zar gór te fura de, te tará giyói de, añára duñrai de no. Te 78 zade 92 mazé Mogora Bormar hukumote kessú no gore fere. Hoi de no fare tará. Zattú mone hoó te giyói dila. Te añára 4 nombor nemere saf keliyar kuñur udda logilam, kuñur, kuñur. Ei 2015-r mazé na Mogó dourailó de. Mogó douraiyé de, añárar eçé honó Mogó douraibálla maitto kaitto loon no ba, ururai fara giyé goi manúic. Añár tuáñr bái uggúa eddin bou fua no loiyóre fargarai diyé. Tenne mucór lesot dóri zowal átot asé, MP Cáh Zane fera hoódde kúle faraiyé muilloi. Mucór lesot dóri faraiyé de. Bára mazé hálottu faraiyé de. Bára hoi no zuar óiye. Mucór lesot dóri faraiyé. Mor yián to telifón baijjé de. Toi añí hoiyí, tui hoçé? Hoóde bodda añí endilla endilla mucór lesot dóri, e kúle Bangladecór Cáh Zanor diyar e kúle faraiyé. Te faraiyé mondor untú Bangladecór speed boat-ore taré duñraiyóre dóijje goi. Tui eçé faní morot kiyá bacó? Ite hoóde, "Ya mucín añár niya, añí keéngoijjé mucór lesot dóri faraiyé goi de." Añáttu hoóde ar moto kúlo za foribó, añáro kessú loi giyé goi nolla, añí hoóde ar zaibolla zai no farir. Te hoóde bóle, añár bái asé giya, aijjó refugee kempot asé. Hoóde añáre thiañ 200 thiañ dile toré hoóde añí speed boat-ot toré hono kúlo fargarai diyum. Hoón háli fargarai dibo hoóde re? Ite hoóde añí eçé doriyar boror mazé añí thiañ hoçé faiyum? Hoóde endilla tui hono ekkán no tole fare fare no saás na, speed boat hán tui gel goi. Toi ó báiyain, añára ze dukkún faiyí, ze din goijjí, hoóde mari feli no fare de re. Te héçe ki hoitó de, tuáñra de zor goi, tuáñra zar zar goi te te furai di felo. Zar goi te furai di, ó, en hoi zo goi. Ki ó, añárar eçé military ye na zagai zulum no gore. Faijja duwa. Ek fara to ki goi. Tara faijja maijjare zulum no gorer. Zulum goijjé hon tara, e gaitto ókkole. Ziín ikká durur darottú aiccé, 1 thiañr zagar mazé 10,000 thiañ. Noóile no fargaraiyum. Ar fargarai doriyar mazé zaibar edún diya foribó, noóile tuáñrar amottu wafot loi zaiyum bái. Hé, hoi zulum goijjé. Te 2015-r mazé hodor biyot zulum faiyí, añáttu 25 dun zobin al goittám de añí. Bekkún lagai tagai felaiyí. Loi hoiyé de, loi horódde, hé solar mazé farai ai gelam goi de. Dai ai gel goi de. Cáca ókkole bekkún eri ai giyé goi. Iya maincé hoódde, eçé hodún hoódde, hoódde Ataullah dec báñgi de. Ataullah dec báñgi de, nemmere ler bútottu añáttu hom óito de. Añáttu ar beci zobin ola nái, añáttu ar beci guda ola nái. Añí am fam hoóidde no nái. Añí de no hoór. Toi ki hoitám? Toi eçé uottú hoiyí wa. Ki hoiyí de? Fansalla. Fansalla gorat bo no gorer, fansalla loi no óibo ham. Fansalla loi no óibo, ze ziyán hakikot zane, zan zare hoó fore, hoi faron nan behétor óibo. Hoi faron nan behétor óibo. Añí edin hoidin hono maincé no funibo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to añáttu hoó fore din hoi fela foribo. Tin añára ei gurufór mazé video gorí YouTube ot tuli diba. Añí funi. Te endilla YouTube ot tuli dile yó cúndor óibo. Horai no zaibo maincóttu. Foto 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 aibo. Ar gin faile ekka video gorí gurufót, YouTube ot tuli diyo ekkana. Video gorí diyo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.